ado parampuan, maoh jo-jo anu sanak laki-laki, ndak ado awak sabananyo. Di ma awak lahia, cubolah. Ha, itulah. Lai tahu ni, dia mak awak. Iya, jadi keutamaan perempuan setelah Rasulullah dilahirkan ke permukaan dunia, Nabi lahia ka dunia, diangkat derajat perempuan. Sampai-sampai Nabi mangatokan, "Al-jannatu tahta min aqdamil ummahat." Baramulo surga itu talatak di bawah talapak kaki induak awak. Ambo kasuik rajo tu, kalau induak awak bangih, Tuhan bangih. Jadi kalau ingin masuak surga, cari reda induak. Sakayo-kayo awak, induak nomor satu. Ko maoh ko jo ah. Pedagang tiku, kakak-kakak ambo manggaleh ameh, tamasuak ajo galeh bangunan lah kayo-kayo tu. Bara jo ka rancak bini, bara jo ka santiang, induak nomor satu. Iko bapak ibu bali oto baru, eh. Dibawo ka umah induak, eh, a kecek bini, eh, manompang lo amak ka ateh oto awak, ada beko dimakan ge awak di jalan, baa caro, eh. Paja tele. Baralah kadang ati wak jo, wak bali oto baru. Baa ko wak angkuik oto ko ka umah induak awak. Sabab induak awak tu sanang lo ati jo mancaliak awak bali oto tu. Ah, bini ko mangakak lo pai ko, balakek lo baju sagalo sampik mangada-gada ingkin. Ado sampiang awak lah lo. Ah, dari ma waang, Yuang? Dari Tiku, Mamak. Ka kama waang? Ka Lubuak Basuang nan cana, Mamak. Oh, laluang di Simpang Gudang tu, Mamak. Iyo, manompang amak Simpang Gudang, baa amak ka bali ubek nan cana, Mak. Ha. Ah, jawab bini, manompang lo amak, baa lo wak singgah makan beko, kecek. Ah, ndak ka parai paja lah. Hati-hati, Ibu. Kalau dapek seperti ini, seorang perempuan, istri kito, baralah ka rancak, eh, baralah ka santiang, eh, pastikan induak nomor satu. Tunggu lu, Piak. Iko model bapak ibu, ah. Kalau induak den saancak-ancak ko, ancak induak den lai. Sakuek-kuek ko, kuek induak den lai. Cubo tanyo ambo apak-apak. Bisa awak tuka induak Dang Karman wali nagari? Bisa induak dituka? Bini bisa dituka? Ah, mulai cameh tu, ah. Mulai cameh tu jo, ah. Kalau induak baralah ka buruak, eh, baralah ka tuo, eh, baralah ka sagalo macam, eh, kok didik sagalo macam, ke induak wak tu bisa dicari tuka induak wak. Tapi kalau bini bisa dituka, ha, laksanakan. Yo, mukasuik bini nan cilako tadi. Manga den ni timo, eh? Ado-ado eh, dedang pulo ambo, sumando urang Cicang, sumando urang Sikumbang. Ambo urang Koto. Ah, lah, lah baliak. Mukasuik apo, Tangku? Mukasuik e, hormatilah mintuo wak. Manyekolah laki wak, manyusuan laki awak, manggadangan laki awak, itu induak mintuo wak tadi tu. Awak lah gadang je dapeknyo lah manggaleh, ya. Ah, tu dapek dek awak tu nyo. Ah, dibuek ne wak rumah, dibali ne wak oto, disekolah ne anak awak, sagalo macam. Ah, manompang induak, eh. Namuah manompang ado. Ah, iko bahaya, Bapak Ibu. Sakali sejarah, Bapak Ibu. Hati-hati dalam hidup. Kenapa? Hidup akan ditanggungjawabkan di hadapan Allah. Semua yang Anda makan, semua yang Anda minum, semua yang Anda rasakan di dunia ini, nanti diminta pertanggungjawaban. Summa latus'alunna yauma izin anin na'im. Kemudian semua yang kamu nikmati yang diberikan oleh Allah akan diminta pertanggungjawaban nanti di akhirat. Eh, tahukah induak dunsanak? Padi awak dimakan di pipik ciek, ciek. Ikhlaslah. Nanti padi dimakan pipik tu, Pak, akan manilaikan ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak kadang-kadang ndak tahu, Bapak Ibu. Sagagah tu awak, sabanyak ko pitih awak, lah palua-palua ilia paja. Oh, taruih, stop. Oh, oh. Rajo, ndak amuah magiah tu, Rajo. Ambo ibo mancaritokan pakir tu, Pak. Paneh. Tunggu, tunggu. Oh, stop, stop. Taruih, taruih. Ah, salah loncek pitih 2.000 ka paja tu, ciek. Lah tapaluah dalam paneh. Materek-terek. Oh, tunggu, stop, stop, stop. Oh, urang diambek oleh tiba tu. Anak mula magiah tu lah. 2.000 piahnyo. Abih ko makan di restoran, Bapak Ibu, kanai 80.000 dek ge pitih satuih, ado 10.000 tu, ambiak lah. Sabab paja tu gadih rancak pelayannyo. Nah, lagi dah, ambiak lah dia. Paja tele. Siko ma ado. Siko kan Tiku ko elok-elok nyo kampuang ambo ke. Tiku ko kampuang ambo bae. Nah, ilah, ingat, kaum muslimin. Jadi, kalau kita perhatikan, mentauladani Rasulullah itu, Bapak Ibu, semenjak mulai dari dasar, yang pertama sekali, ketahuilah bahwa jaso nan paling gadang dalam hidup adalah jasa ibumu. Cubolah kumpuan sagalo jaso di ateh dunia, tamasuak jaso ayah awak gai. Nan paling gadang jaso ibu. 9 bulan manganduang. Ndak pernah dirasoan ayah tu doh. Angok digagang wakatu malahian, ndak dirasoan dek ayah tu doh. Manyusuan duo. Bara tahun manyusu siko? 2 tahun. Ndak ado ayah marasoan tu doh. Ba? Apo modal e? Manga? Flash disk apo? Ajo ado-ado ado jo. Ajo Henry tukang ameh ado-ado ado. Manga flash disk? Nah, ayah yo ado lo. Cuma kan awak mancaliak kini ko kelebihan ibu. Kelebihan seorang ibu. Ah, ini Bapak Ibu, ah. Kini kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, awak lah si anu kacik urang, pitih awak lah banyak, pangkek awak lah tinggi, ndak takana induak lai. Bahaya, Bapak Ibu. Salah satu angok payah kalua nanti jo induak kecewa. Ka mati kan banyak nampak tu, Pak Haji, urang nan payah angok e kalua. Payah angok e kalua. Malanguah kadang-kadang dek jo. Ah. Ado ambo adang, ah, kecek adang. Baa ko kecek adang. Paliang baa ko sajo, baa ko. Antahlah adang lah baubah panyakik ayah awak. Ah, katilah beko tangah ari mati nyo ko, cek. Adang pai ka Mesir lai. Tu ka dipangan, eh? Imbau ungku, ungku banyak siko mah. Di Tiku ko banyak ungku mah. Mulai di sinan tu sampai siko ko banyak sangaik ko masarakaik Adang ko nan nyo tuangku mah. Ambo ndak, ambo Pariaman. Ko siko namo Cacang Tinggi, Tiku Selatan, Tiku Utara. Ko Tiku Selatan siko. Ah, tibo ungku dibisiakan ka talingo, eh, "La ilaha illallah." Ah, kecek gaek tu. Oh. Mungkin awak batanyo nye, "Ko, baa sabab itu, Tuangku? Lah dibisiakan la ilaha illallah, Tuangku, baa mangko ndak bisa dek e manyabuik ko?" Senek rasionyo, Pak, karano nan dibisiakan tu ndak tantu dek e. Nyo lai sato lo nyabuik la wakatu sehat ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lai sato, eh. Tapi wakatu e ka lantak dagang ka pulang, sarangguik tabu dimaliang, wakatunyo ka berpulang ka rahmatullah, lah dibisiakan ka talingo tu dah, ndak bisa dek e maikuik doh. Apo penyebab itu ko? Penyebab e saketeknyo jo, karano nan dibisiakan ka e tu ndak tantu dek e. Cubo ka jo buyuang tu bisiakan simin. Mangguak e mah. Simin 20 karung jo, siap Tuangku je. Sabab simin tu tantu dek. Yo bana lah. Cubo ka jo Ajisman. Bara sakilo kini ameh jo, tantu dek mah. Gram bara kini jo, ameh 24 bara kini jo, ameh 22, tantu dek mah. Sabab dibisiakan ka e tu tantu dek. Ah, jadi artinyo apa? Artinyo sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, mako tantuan dahulu Tuhan wak sia sabananyo. Allah, Allah tu namo Tuhan baru tu jan rilun Tuhan itu namo e. Namo e tantu dek awak baru namo itu. Sia mangaji kini Muhammad Arif tu namo e tu mah. Sia wali nagari Adang Karman tu namo e tu. Ndak bisa ge barusan wak jo namo e tu tu doh. Tibo di kantua tatulih namo e Adang Karman. Ado pangan namo e tu tu. Minta tangan ndak pandai, mangecek ndak pandai namo itu. Ah, zat e ko ndak bisa barurusan ko, zat e ko. Ah, ini, jan sampai Bapak Ibu, awak batuhan kapado Allah. Kiro wakatu sadangkak gadang ka pulang, sarangguik tamu di maliang, Allah bana nan indak tantu dek awak. Oleh sebab karano itu, ambo himbau seluruh masyarakat Pasie, Pasa Tiku, dan masyarakat Minang di mana saja berada menyaksikan secara langsung, pastikan Bapak Ibu, sabalun kito mati, kito kenali dulu siapa Allah. Jan beko awak sampai, "Innalillahi wa inna ilaihi ra-," Kiro awak mati namuah nyo beda dari Jendri. Ba namuah nyo beda dari tak yo pulang ka Tuhan tendak itu je. Paja ka pien Pak Den je. Yang subuah ni dah. Lai urang azan, tahukah dunsanak, di Tiku ko di ma juo tingga, tadanga azan tiok wakatu, do indak tu. Tingga di Pasie, tadanga azan. Apolagi di Pasa Tiku, tadanga azan. Sungai Dibuang, tadanga azan. Dakek Pusaro tu, anak kampuang tu. Kalarek apo? Marah, Kalarek. Kampuang Darat, Darek, kampuang ambo tu, Bu. Kampuang Darek, Simpang Pasir Paneh, Simpang Cecang, Simpang Dayang Kapeh, Simpang, ale tu. Sudah Simpang Dayang Kapeh kini tu lai. Lambuah Ketapuang. Ancah kuali tampek bagudang tu. Payie Taranang, Anak Aia Dadok, tantu di musim Pakan Basuang tu tampek tingga ambo tu, Bapak Ibu. Ah, hati-hati kaum muslimin, di mano sajo anda berada. Lah ka mati, Allah ndak tantu. Kiro-kiro pulangnya mau ke mana? Beko jan sampai acok nan mau nyabuik. Urang mati, urang ka mati lah sumbayang, lah puaso, lah bazakaik, lah naiak haji, lah baibadah, mati, biaso tu nyo jo. Ko nan bahayo nan sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ah, mati lo, eh. Ko dipikia-pikia di uni dunsanak mau mati apo namo e paja ko kati ko. Nu sabagai alah lai, Pak. Sumbayang ndak jan. Puaso ndak ado, sadakah sampilik kariang, ai inyo lah nan maradak mati dulu. Cubo agiah namo e mati, a namo e urang ko kati ko. Mati a tu neh. Ti anjiang apo? Ande kareh lah ande ko. Jadi, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, ambo imbau seluruh masyarakat Minang di mano sajo berada, pastikan mati tu awak pandai. Nyo kajie, mutu anfusakum qabla an tamutu, matikan dirimu sabalun mati. Kalau ndak pandai awak mati doh, Bapak Ibu, memang susah, payah. Mati ko kalau ndak biaso, payah ni. Manga mati ko mambo di nyo ka Piaman tu, ah. Cubolah pai ka Piaman ndak payah ko, tanyo-tanyo itu Piaman, ma mungkus ko ye. Ma ye, ah, sampai awak alun pernah ingki lai. Kalau ambo, ndak ka tanyo-tanyo kan, dah beko sajam lai Bapak Ibu tibo di Piaman mah. Ndak tanyo langsuang tibo rumah, langsuang sok kamar sakali. Kenapa? Sabab tantu dek rumah ambo tu. Cubo awak pai ka rumah ambo. Pagi, tibo dek Pariaman, tanyo lo simpang Pertamina, dakek ma ambo tu ko. Tibo di Rawang, di ma ambo ko siko. Batanyo-tanyo, baru tibo. Di beda e, Bapak Ibu, mati kalau urang lah pandai mati, bagaikan urang takantuak diagiah banta aja. Tapi kalau ndak pandai mati, manggesek tapi kain doh sadaya ni. Manggesek tapi kain model awak. Ka mati. Ibo awak mancaliak, kasihan awak mancaliak. Lah dibisiakan kalimah dek Allah, ndak juo doh jo. Ndak tabayang jalan tu dek doh jo. Lenong kapiri ka mati, Bapak Ibu. Maka oleh karena itu, mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan dirimu sabalun mati. Artinyo apo? Pulangan milik Allah sabalun diambiak e. Sabalun dijapuik e dek malaikat, pulangan. Ma milik Allah, hayat. Lai ado awak punyo nyawa, Ibu? Oi, urang, urang lah, batanyo urang. Oi, urang, lai ado awak punyo nyawa? Tu ndak bara nan urang. Oi, urang, lai ado awak punyo nyawa? Sia punyo tu? Ah, tu ah, pulangan. Lai awak punyo samiak? Sia punyo tu? Pulangan. Lai awak punyo kudaraik? Sia punyo? Tu aniang je uni. Mancilebe je. Awak lah payah maangkek kaji ka atehnyo. Sia nan magiah makan ajo ko mah. Lah takantuak nyo induak deh, bagiah makan deh pulo. Kan ajo ko nan magiah tadi ko dah. Ambo ndak ado manyuruah ado Jendri. Anak buah Jendri magiah makan deh. Agiah urang makan, lah takantuak urang deh. Lah maliek, hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Soro lahai tu milik Allah. Sabalun awak mangaji, kecek awak, awak nan iduik. Kecek awak, awak nan bakudaraik. Kecek awak, awak nan mandanga. Kecek awak, awak nan basamiak. Kecek awak, awak nan babasir. Kecek awak, awak nan bakalam. Sabalun awak mangaji, awak je kecek awak soro lahai, Pak. Sainggo pulang di Makkah, awak lah naiak haji. Pulang di musajik, awak nan sumbayang, sudah basadakah, urang 50 awak 100, awak gasan basadakah. Padahal awak ndak sadar doh, Pak, pitih nan awak agiahan ka sadakah tu adalah milik la ilaha. Cubolah, awak kok dipikia-pikia dek jo nak. Awak karajo ka sawah urang, ko nan murah contoh je ko, atau maneri di pasia tu, Pak Walia, maneri awak diagiah urang upah. Sabananyo tahukah anda, awak maneri tu mako talok kudaraik Tuhan magiah. Dek diagiah dek Tuhan kudaraik ko tanago basawah. Dek awak batanago, talok dek awak maneri, dapek upah 80 ribu. A kecek Tuhan, waden nan magiah kudaraik ang maneri, baa kok waang manarimo upah. Samo jo ambo, ambo nyampaian kaji jo. Ambo sampaian kaji. Nan magiah ilimu Allah. Bisa kamari dek kudaraik Allah. Beko sudah mangaji, diagiah dek urang hadiah, ambo nan manarimo. Salah tu, Pak Wali. Nan magiah kudaraik Allah, magiah ilimu Allah, baa kok awak manarimo gaji? Kan cilako awak namonyo tu. Ha, pi jan ndak diagiah lah beko tu, ha? Iyo. Ndak cukuik je minyak oto tu ajo. Minyak oto, sopir. Iyo, ambo ndak mintak garo, cuma ambo manyampaian kaji, nan magiah kudaraik, magiah ilimu Allah, baa kok awak manarimo upah, eh? Talok karajo maneri di pasia tiku, Allah magiah tanago, awak manarimo upah, eh? Itu kehebatannyo, Bapak Ibu, awak lupo ka Allah Ta'ala. Kini Rasulullah hadir ke permukaan dunia, membawa Islam. Supayo apo? Supayo manusia ini selamat di dunia, selamat sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Awak ingin salamaik di dunia, yakin ambo tu, Pak. Awak ingin lo salamaik di akhirat, yakin ambo tu. Tapi tahukah anda, untuak salamaik di siko ka Jakarta aja 1.200.000 ni, Pak. Ambo patang ka Jakarta, langsuang ka Bangka Belitung, samalam di Bangka Belitung, 2 jam mangaji, baliak pulang baliak, abih pitih untuak ongkoh pesawat, salamaik Bangka Belitung pulang baliak aja, abih pitih 4 juta. Bangka Belitung tu jo, ko sampai ka akhirat, salamaik bara kiro-kiro awak butuh biaya, bara awak butuh ibadah kati ajo tu, ha. Ka Jakarta aja 1 juta, kek. Ka Medan, transit lo dulu. Kalau dulu lah langsuang aja, sajak corona ko pakai transit, kan, bisa main 82 lah. Kini, cubo bayangkan, untuak salamaik ka Jakarta ajo sakian biaya awak. Ko nan ka dibayangkan salamaik jak di dunia ajo ah. Salamaik lo sampai akhirat, kiro-kiro bara awak butuh biaya. Bara awak butuh ibadah. Bara ibadah awak kiro-kiro kati ibu dunsanak ambo tu. Jan main-main jo dunia, Bapak Ibu. Kok kadang-kadang heboh ka baralek, paniang mancari baju. Urang ka baralek, baju batuka taruih tiok baralek ne. Nin dua, gincu sampai ka gigih digincuan. Sampai ka tulang digincuan. Tu baa lai awak dek sayang ka bini babalian je nyo tu. Dek lindang tandai lah pitih ko, asal bini tambah sayang ka awak. Ha, komodo malah Bapak Ibu. Nah, jadi ambo himbau seluruh kaum muslimin dan muslimat, ini saatnya kita mentoladani Rasulullah. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ambo ndak banyak minta doh, Pak. Kalau sabalum Maulid Nabi alun sumbayang, baliak Maulid Nabi, dirikan salat. Kalau pun sabalum Maulid Nabi ndak bakasapoan jo tetangga, baliak Maulid Nabi, ka kasapoan. Apo untuang ndak kasapoan tu? Aden paneng ko. Aden lo ka manyapo.